Kuyakigima umwancho muligelia weta seni kyandize chiringo kwaligania asentunda ya gatatu chinga kito gendete gusanga emiyomoro biri obwensa kia bono mambia kerna banga ngokoliera eiranga omogeni itobereka goikerna ase studio etrase ko bato komerana nera segeke kikirubusyo elinde tobeto gusanga amangenere ntobeto gokwanera iguru y'ubutumiki obwamaliyo bayigetinda nabo iguri bagikanisa ya berege koira ase ogotanga abantu korwa ase obutumiki obwo gomanchi muri elyango kwaligani bene elinde tobeto gusanga asobwa mongo kunyiranga nabo kwenda gutobwatia asense mo mitandao asensemo ya Facebook Weterandizi TV News Digital yabiga sensemo ya YouTube Weterandizi TV News asensemo ya website na boknya www.ndizitv.net kwa na bokulika ujumbe ya genke wetera ase namba yesimi 0792192834 ilinda beko gosanga ekerengeri kya sensemo ya WhatsApp wewe na bokutumike namba yo obeko gosanga nintwe ekerengeri kya kondo mwanchi muri elia yangireri bageri galia bene kwaligania omugereto ase studio atomanyina kyakorwa na ndenga yakorwa gasoro ngoro busi karibu sana Mbe muno mwarigania Frida ase okongari bageri ga gocha iga sendizi studio nande ngwa kabuye mone kyagera nere nchira ye mo abantu baito gosomuririo mwancho nere akuigwa na kumanyanga nkikagenderete injeni gonkoro kwa Father Lawrence Nyanga konya ndi onde chaplain ya Kiss University kurende bono na RID na ndo mwa ogenderete bono gayiganda se Kiss Cathedral ane kanisa senkuru obokoreri bwane anene nkora agenda ndi guchinyamira nacho gokonya na ndaroro aseigo na akrebia asogo chagaiga kogosoria amo nomo ligererio mwanchwa pema via ke gimato kwaligani bena se studio almetinga kwarabira somo stadio motu sensemeri ya nakada elinde bokonya aba gusiga igaga sorgongo rwabusim elinde kurwania ogutumiki bwa mariyogo yogotinda konde atobeto gukwanera igoro ya mariyogo yogotinda ntorochenga eserekali nera somo stadio motu kwanekenga ngokolero ogutumiki bwa mariyogo yogotinda kerekende kera kuligerega sorgongo rwabusim ngaitwa ikerire pia mono Frida korengia amurigerio mwanchwa egente kamonke ringaritanga nikegima gankwira nimbu ya monase serikali yeito no ya anyorirwe gera ya bwente gochaka kare lakini wona serikali kwamba na monaso mokonyi bo murai bwense oyogendrete asokorwania mangana ya kurende tatiga bono origereire mono chinsamo cha Mount Kenya Nairobi ne chinsamo chinde korenge tamanyitinga mburi toki wa muri oyo gotindia agaga gusie kiagera gente kama tumanyete nkeri ngagusie no tubwate bintu gete buna bono esokoro chichanga no chikorosibwa chinyinga sobonge echinde chieru chinse mau chikeri chogo chi Nairobi abo korengia ekinekia na bwenete kurigeria abarende na ndo mungi nabwo mokonyi bumurai na chita neraka kwanera mangana isana na nenkorengia ekinekia ento kirekianga abarai baito nabagwenete gukwanera mangana aya actually abarai bonse bachorire ekiagara twisogotebanga obura no bwa banainchi onye batete musie oikama misia kwanere amangana igoro ya mariyogo yobotindi buna chandira abantu egesakuyito andonsi asara se wodi yaye abantu tokorokanga abaMP nabaro bakwanera amangana bono yatikerunga na serikali ya chakiro kwana na korigereria na kurwanika agera karo mokonyi bwo murai bwense atebanga nare tayari asogosire kerokia obwa korra mariyogo yogotindi kogendra abuno naro chenga umuntu gocha goikerabo na kitogotanga nabagambe bwanto gotenga mbare tayari gusire kerokia abo kugicha baronga mariyogo aerira sebinyoro byaba sebare aseba kogamba ekiagera bono Frida katokurigeria oborito bwa mariyogo ayogotinde ekiagera esegiye enaye chagete gakie mona arenga actually abona senda sa kurukweri enyabururu aiganya bororo no abana bachete abange bakachama batebanga aki chinga chitu cha sarikire abaibuli baito banganyire kuruchinga bameta nyomba cha maru bono ndekero kurigereria nga amarua na arenga okurukare lakini amarua yegare korosiwa tari ya rero actually amarukare gare korosu none kera abantu bari gusika na bekoire egwikingima
akarangwa ande bomia pama ojake process yo koyenga bamajikorosie janga lakini bono egento twarore keronkerianga abantu nabo bakoreta gusine yani bakando obusie bamakubeka chemical gete abantu bakorosie bintu mambi bakobetererie egento kenyugo ase gakato kurigereri gusi yaito amaruna mange abuchete chinsinyawa naenda abantu bando kukanga na yani ukane chi license babwate ekiagera mbari gukuno abantu etokoroka chikateri nchirororo okonyoranga none kere serikali ya chiro koigwete bwango giga chinsamo chindo kurunyamira nga bakogenda bonyabibwa marua yega atancheire basigari barwani barutwa magena korenge no kurutuka magena nkeringa ebagotevu nga mwachire too late yani mwanyoriru ekiagera mwabere munya gusangiriria maki kurwa setore lakini bono yaikere mwachire nainde mutari tubwata korenge no abantu bagoikera ase kwanya bachare kurumyokia serikali bende kurwania mangana yega yaka to kurigeria nga ritanto kwa kabia serikali yaito iga yachakire kurwa bona no twabone tosoe twensime yani actually abantu chikanisa chigo soime ebitengo awa unabona gosena kada kera na kade gasi ayenyene maitere tebwati chinguru chukwa rest lakini egente bwate nkeringa kosomia abantu obobe bwebinte biga naende korranga onde bwensyo kobioni na bwate license akoni binte biga unabona iso kurigira abantu bakorosi chibusa chichanga bakone chinyasore muntu tayo uraewe license yoko kore binte kabire ibiasara bunebyo lakini ndaba bwata se chipa barabwege nteka monkeringa wikabarende chinsa ngansanga bakwigora unabona saa 11 eyinkoru chuma 3 baka juma saa 11 baka saa 5 chabutuko alafu omana go changa weekends saa 8 baka naro saa 5 chabutuko tatiga nchendo chenga kubeka baka saa 5 chabutuko nki abantu bakuriye sinyombo cyo kwegoke chinsa buneche kaira abantu babwate families babwente kugenda babene family cyabo batare kubeka nk'abantu una barwenyo nemirimo barwa onye nemirimo bacho ko apore mbago ikono ndi chinse basa bagenda nyombo ngatinga obonia ase chinyomba chichikone ebinyugo byobutinda babiri bagotumika chinse chinyinga konyoranga no neke mambi ebaigorete anonye chinse chiri cyabo tukomaroro bakwegokya bakabwakya akulende serikali negende takobeka emeroberio akulende father korata tebingo omatito betu gukwane gore yamaligo yobutinda ambali bali siko gali maybe bagende takotumika ebinte bibatameti gusana amaligo yobutinda akora tumanyingo gati yamaligo yobutinda yeganara yaya mbuya mono Frida omurgeri omwanchwa na bende bya tomanyenga amariogo yo gotindia kende kyonse gotumeka kia gonchura na kwotebanga tori kutigara buna kwarenge tori korengere buna kwara korengereri tori koiguna kware koigwa tori gotara buna kware gotara yani okonyoranga bagotebanga chisesi tubwate isana kyonse bichia kuno igonga kende kyonse actually amariogo yo gotindia togokwana na bari buna bono kwanyora ntubwate chipia njirono ejirase chipa ntubwate chiwisi nchirororo ntubwate chigwaini nchirororo chibusa nchiro chichanga nchiro asikocha mario gande yo gotinde buna bono nyasore nchiro ekuperi noere of course chine shisa na chiro chinchiroro chi akurumarifuko lakini ngocha chichanya koni gwase chiba chire ngoni bale binte byoro yakero kurigeria mario yo gotinga nkende gyoskerio ogotumeka kia gonchora turi gutigara buna kwarenge na ndengeringa gego korusia asobuya ya koira asobobe kiagera enge buna bona kero mutugo wate egara kwanyure entetere kwanyu sen dawa na go korusia asobobe ya koreta asobuya aya kokutoka usene changa kwanyu kerasi yakamo kwarenge no moro muikerano ya korusiria asobuya ya koira asobobe ya ono na ndenge ndongeringa ebirengo katogoto gutume kokobe unabona abantu mbaro abande babugate kerengo bakunyu umuntu arando seneba onyu sene biayemo okoriro chire naende yatoka negambo ebagenda ororo yani barura asigata ngatumbira nasigete turagamba babe kagabu bana kugamba na kare nabo yarengeiga amaru ari kunywegwa ebusa yari kunywegwa abagaka bagoje bakona kugamba egambo babugate anetalia amaru bagasene kunyu egamba actually ari kubaretamo ekene ndo kiara koleta abantu amo egere batuka sibakona kugamba lakini rero okonyora nk'omuntu nabakunywa akogenda ribwe kusina se kona gitu ikaranso nyugo kwanyora ukori kibese cyo sikiagara Frida nargo gote no murigeri omwanjonga
umuntu oyo mogachieta akabwate loan ari ochosomire omwana 40,000 akama kwenda ase nyomba ya monyo kwegoke na ndere muchoki isiga wone kera chieto akanywa baka akanywa nda basubati mbara aba bakuna gobanjoka na gaiga omoeri oye eba murita bakachibesa abwate akarara asayo mambia kerabuka akanywa kene ke yabwate igagendete bakaiguraria ase kioreri kirigie korobeye akona gukora masoesha tatu kweruta manya gotebia abantu nsari ngandusiri chigari ichiroro omoiri ona berutete lakini igitenya gitari agachaga kwa yekero kurigerie karanyote nge epesa chitu kuitabwate nonye ikera matemo aro naringa enga ebinyugwe ebiga byogotinde enga na machiga yani mokorosie geteba ni gitenga iratoka bono tubwate kombe kirega iga totenge ne changa gusukende kirega iratoka no bwate chibesa no tige beso mubuko na nchenya guchandike kombe maya awatenga ya wikankoreresa yo sindorenga kwa rure gabo kwa gachirwa sobente ko gacho igaka tokorire na kina argo kwanda rende buna kwambori swali elio igera abantu bande mbale unabona kuberi eyega abana okonyora abantu abange bakubeka kuri asoro memense umatene tagatage kwa busuboinde akara baro siriji sigara enge buna abantu bakoendetinga ibako na goshibo simbolo bondo bona kwa chinyi semo ga binto geteka bia busu bia bikwekona na kuperi na benge kabire yunga iga bakwa buseta gatageria abantu bande bayesangereria babeke bintu gete some chemicals ya magopakiwa ya retu gutugutia se kwerende bono totebenga marogoto bono Kenya yaba marogoto ase gocha gutugutwa yabe kubo sakarageto bokoro ngari bura maridadi yacha koni ugaiga nemesogote y'abantu bakorosi enyasore igo bono ebintu buna bono kero kurieri enyasore ya rosi abantu abange baberi kibalimo actually so kogenda ward 10 yita ya busongo gaiga okwenda matare abantu abango konya bari gamba bari gutumika ebintu bine kinyasore bakabona babere kibalimo ekiagera bautebanga ekero mungusori oyo mukungusaiga nankoiro angeteni yasugusira kurwaso womubuka ntayibonekero naritekera lituko kona kunywe kabire yega ngakiucha kwabo ngona kinata ngo murigeri omwanjwa kero kendege ntubunekeiga bono naberenga toise kurigeria mangana akendere taya kiara nkunyura ndinga unabono sense moye kanisa eto error tu tubwate ya prophetic gusobubani yani nga tuwarangeru ayemwanya abantu nezekera ayemwanya abantu na kurangeiri ogendo kurero omuntu oria kara agotegerere na atoriwe atagotegererete lakini obetomotebi kaningania manyi ngo y'omuntu kagukwa ningania manyi ngai na into nakogotebanga kana botogocha kubekeru buna abantu be kanisa tubekerwe kineke nene inkimwatebeti abantu mwabatete ubube bintebiga ose nkimwara kubarandire ikiagara asa marandia tokubeka kanisa cyonse koikaba batekerenga byogonchora omuntu eba byokomonchora egera akora yaramaya atige kubwati ebintu biri yani akoriye ya komento buya asomobere tari go subtract tari ko rusio bobe igo bononga tari to kuri chindagira chi komento pa asomobere omaite nona abantu bale bakoragira zaidi unabona kugurenga abantu bale babwata ururi bw'isukari ono ururi bw'isukari oboiga bale bakwiburiraniwe lakini abande mbaro okonyora ngokuri bobe na bokonye ndagero okuri konyora okuri usene egetoera kibyasi okuri ro mochere ibinte byose stacho manyete kwatumbe sukari ga yechura mubere yo okuri balance diet okuri bono nte bononga ekero monto ochaga kunywa binyugo ebyo gotinde okwebori nkiota eto komenta asomubere mbuya kiota eto komenta asomubero lakini ekero konyonga ne bintu okurushigo ngokonyoranga kerigento kiranyar kwagacha kegotagora ikiara nturoche obo ebinte byaretire abantu banyorera amarweire unabono none kero konyoranga omuntu ekera kunywa usene nyasore monta nyona ne chitumba toma etega mario yo gotimne etumba toronge y'abantu bagusimeka yaro sujisigara etumba tene romanyete ngekero omuntu akona konywa eriokiriria kongusaiga eriokiriria sokere chimioro erindiria agenda sama na mani gara mawe kabire abwate chinguru chinyinge chokoyana wona kali ya chiro liachaka guticha chingore chiga liaticha kianto abwate gusiye itomukarimani uriani interpreter ichukoti chirango echuse kominebere bateta amanyete lakini chiaro gonchore nabwo amanyete angesita bono na kana tusanga tanyu sigara lakini nabaro kunywa sigara yega ritu kelimo ekara kurire mbere magotire getiro gekoro kwanga ajikogenda asa kyuma kondo yo igeta siketa karosaga ikaranza una ikaranza yo tajitkoboka
akaera igo kiagera egibone isigara anywete bonto ko addiction igento nkire mazoea yani muntu akonywa baka kwanyora ngatara nyuna ntimate na bakonyona na bari mu mparo ose bantu banekera ko like blackpot iga kwanyora ko nakonyegerwa maboko kiagera bo agotengejo lakini agosiba kwanyora ngakero kende wabere steady bono wabere steady bono uibona obera addicted ogwento kurunya gitari nchiro na chichigo chia rehabilitation yako irwo baka bwacho kwanyora ngokonyiro kera nkonda bale bako detox barusyo chisumwe chichirase umubere Via kegima father ni maitinga ebinyugo byogotindia mbyale ngororo kurwa matukali ya maiga ekanisa nero ya ngororo kurwa matukali ya maiga lakini kero tokolengania matukali ya maiga na bono iga madhara talenge mono abono iga tokonyoranga amaruira manga achire twarorenga abantu bagotumika ebinyugo byogotindia okoranga bagosiri buguma bwabo ndetora bwatira kaptura soso mutimuko mukigo tokoire na atotenga engikia berike gokoreka na makia ya bono iga ekegero isakoranga amarua na linge chinga kitiri cy'isoko rito ingiki abere bakoreka na bona igo mwacho muri yeli atosikatanyegera yatorasasa umutima komoke gatoko irana ntobeto gusanga amangi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulere na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na kone cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotuka asamagacho abaraka building imeyumucho kisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunywa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ya Himani Traders and Distributors nigekoni ebintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori lya mabuko ebyo bakonya asenchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu na geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigomba bwate chi stamp pads net file chi gotumeka ase chi abisi
laboratory apparatus mbabwate bunachi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chinet chechigosori nchiraroro batarire aseduka yabo eyo gotoka mbarabare ne chiabisi chia NHIF angine gataseni kya mabuta yechigari kya Rubis goseki kya manyekanete bunda Kobil asamanke na bokubanyora wetrase namba 0722946444 Real Team Imani. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Pia kigima mwanchi umurigirira amagayo gosiomia asechiduka na ndengo kwaligania tukende gusanga asobwamo kirori tukulia lero tubwate mugeni ase studio Father Lawrence Nyanga oyo gendete gukwanera igori yelibaga likanisa asokorwania obotumeki bwa mariogo yogotindia akorendo mwanchi umurigirira ntete gukunyiranga nabokanda gutubwate asinse mwachichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abega sense media YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website rabotinya wetera www.ndizitv.net wega sena mbeli ya SMS na bogosanga naitwe wetera 0792192834 ndo bekogosanga ekerengeri kyaga kerondo chenga Kevin Nyamweya atanga nagende tokubati umurubiri kurastinse mochi cha Kilgoris Bosire Dominic agatebanga good work father finish join us in Kisumu asinaroga nyire county area Kisumu Fred Oseka agatebanga korwa tendere city ibuna Botambe ni yule mmoja agatebanga moso echanga imetumaliza vibaya sana vijana wadogo hivi nyoroga yake agatebanga naboiga sense Mary yenda agatebanga salimia father sana yoninga kurogora chinsemo chichia diaspora. Cloud yake zagatebanga morning watching live mbiamono sana Dennis Mochama uganga gatanga from Imara Daima Nairobi following kirondo chenga Ondati Victor tanagende takubwati umorovelio Samuel Blessed Son korochinse mochichia Kerina Noari miyomorovelio Walter Riova korochinse mochichia Embakasi Nairobi nikondani Vincent Kenyoru agatebanga nagende takubwati umorovelio korochinse mochichia Iranda Taisi Amisa agatebanga bwakire bya Job na Frida tuned in from Nakuru City nikiwa na Collins Kemei Pauline Matinde Cleophas Momanyi na Baigo Abigail kwambuka ujumbe akobaganilia aba bonsi bali bagende takobwatia omorobili na bali aba roire babero banyoroko bwena kwa bwango ase chinye gitali Baigo eno kumakori koratinsemo chichia Mosaraba Town agatebanga ako well represented kirando chinga Honorable Julius Musomba agatebanga president from Amakara Settlement Scheme Nyamira County Edino Mwenga koratinsemo chichia Kiserian Dam anagende takobwatia omorobili konyara father ndarasoso mutima komukego nabagingo koboleli ibolyo ebinyogo bebyo tinde bebere bikoba kurasa matukali ya maiga ninki tokoreranga asa matukaya osasa makiyaya niga abantu bagende takosiri obugima bwabo abande ningwe kero babitumikire bagukora ninki giya happen ria sama tukaya buya mono Frida no morigio mwanchwa kolengia amaruna arengo okorukare abantu bare kunywa na mono chibusa nchabuchete ekiagera gaiga David actually akarabaro kwana igoro yendagera bona rero ngukona bare igoro ndagera baro kwana igoro yendagera nga ebuse nendagera tokona kote bare ngano na sense mo ya yeast extract ngegento nkero usa commenta somubere lakini bona ngake yabantu banchire chibese mono mbaka bachakire gutumika amario ko bakubeka sebinyugwe biga egere bibe bwangu abantu banyu lidia byari ko betereriwo biri bintu byari ko genda chi process in fact no ne ikiagera ta ko tebinga no ne sinkinete enka seita sinkinete ejanga nkorosu yarenga ebusanja yarengo lakini bono egente kama onkiringa changete chetu gotokonya instead ya machitu kuita my sister aya buse te chetu gotokonya my brother gajiete na machari bacu kubeka you know igobona ebinte kabire yega nande kwara konyoranga
nje gitenga kigete bakarose ebirabu ebinga muntu tari korose ribusa bwoyenka marubo yenka bikoroswa ase birabu nyote birabu byange famous yari guchise itendwe to korwar kyango sesaba karabu nkiarengo kyogeje koruga iga mutiarengo rekarabu ebirabu byarengo birose bakonye gomega iga abantu no bar nandi chinsa chibekire bakogendo ya ebatagete badusire kigunga amaruna barengo are koroswa asomoroberio lakini bono iga kiro muntu kakubeke bintu kete chikemiko chigutumika se amapreke kora abantu bagukora ya ikiara marwaria muntu tayi kwar ko ngauso muntu ukorire usikende kiabeire utatige changero bona njari kuire chugupimwa una binte binde usichugwisiki kirase chikwere bintu biro matembi bwate ento koronga alcoholic yani kwere chigireri cha donjiro kwanya useji pia chikabwatenye lakini ndo bune gusikwanya bwate 40 alcoholic content ereime yani bono botindi gete bore igoro mono yo bononga bono ebinte bakobeka chikemiko ngo botindi bobo lakini botindi obwagerere abantu bachakire gukora abantu kwanyora bakure yakone kia sample mubere completely maitege buna bona ngakie monero abantu barakora experiment nyokumatege ndonga enyongo raigo yego no botaraiga amaruna bare glass ekamakuroro ekabekume kare yabekume egakwa as bakaburia tojenga una nesemira abantu abarakurunga inki kwasoma kuroro mungno yo magateba nje nasomire nanyoreri yogori ebyanda toyite toroji yakuru basi aise konywa ebyanda ebiwo nabiwo bono teba na kare ebyanda byakuna rekene nkerege wote so igona kitwara tebanga amarua na apwate obochenu lakini bono rero manyanga umuntu agwesibia osibikianga amachari otumeka sokoroseri binyugu ebyo naende bagotabange bataite yani bangusa abantu bangusike twara resi bigoiterwa ororopa kachianga chia usina baswa chiremega bwase binte bimi yani asamaruna witrosine kangara bagwitira kwarore bintu bikorwo bibe mono igobona kinaro gotebanga asebono iga amarwenjira chakire koroswa esengencha abantu panchire chibese mono pokabono barosiri ebintu arochenga naende sokorigereria Freda no morigerio mwanchu naro kwana iganga abantu abange bakorosi na koni ebintu baragwa abanyene okonyamba likonyo bari konyo bono kwiburinga ki ekenteke okoroseria abantu bandobae onyore chibesa turi gokeria igono rocho bobiboro ngiye kwa gero taito kuita abantu banyasa ekiagera actually ga bono no mangana ikanise go soimenga okono kuita abantu nyasa tongeta kabeka senseye akaba ebimwa viungo tunao katika mwili ebinte nyasa otoire lini lirio bwate ndibwate gasi yaye chinyigo chibwate gasi yaye ama nabwate gasi yaye obongo nyasa binako lakini ebinte byagenda byasari ekibimo byo mubere byasari ku complete bono watanga ki igobono yani esegi ukorwani nyasaye da agacha atorie yesa agacha gutori maitenga yesa akayora amaiso yemeuko lakini bono omuntu orosirie gento yego gukori omuntu bae omuntu obari mama agaranyure yani umuntu okonyora umuntu yani abukwane gento kitari gwa turoroka mangana kiagara bono igona kia karo korigereria nga no na abantu baminto mparo bono iga amaene onye tochandegete onye toruareti no bwata abantu kero kende bachandegete unabona kero konyoro umuguria bwato umwana abana bande bakira gusoma je na beta se university emyaka 11 umwana oyomo igaje tubwate A- agaja gusoma lakini agokorera ebinyoro ngandi chinka karugwateria abantu libabwenta gusoma paka ise agaja manya koruchisa muchabu ikoyo isagocha ongano tokamatomuga katigo mwana oyo airwe ase rehabilitation nabaire tuo ekerairana nanda akairana sarenge isega tebete nganje bono munda angirinja kuyo mubere igo manya bono nga umwana wetire buya omagochonyora matemu ibintu bine byasoimi igona kiye kogeranga none kere serikali yabigetenga asa abantu bamenyete chinyumba cyo kwego kijisiekwe maruta basugotoko ase chisukuru chire maruta basugotoko ekiagera ebiasare ebimo koria abana bagosoma ekiagera ase chisukuru chire bintu bibwento korobera kogenda chibuku shop chibekwo chinyumba chikoni chindagira kali abana bakogora bachikoria lakini tali binyunga chiguisiki chibekiro spirit chibekiro binteka bire lakini naendelende
na te Frida nga owanjoko gwechibeto korokobo kurumi umuntu onde gambore tinga father maruna asire kamote nanje kamuri swale ngoko bokurumi mbosira onyo bokurumi bogosira na maru asire kyagera ebibi kwagenda no bokurumi ya bono rochenga nona bagambi baito umugambi igabwenerete kumanya chinyumba chionse chire application yayo otumeka bono rocho mugambi ochora umuturete korosia ramaru ngakiora korochoro umuntu igento bako integrity yani obwane no bwasyo kwebinto mbiro umuntu abwente kutwara chikuru tuja kochoru kobase igente ngene kiare turobokong ikena no mokonyi bumurai bwisa kono kurania mangana mbagwenta barangeria bagambi bonse pinga bantu kia babachorire bako bakonya umusabu chibu bantu kia chota bako mokonya umuchibu bantu kia chota bako mokonya so bona egero kwanyore ng'abantu bwate mbali nabo bakora ebiasara ebyo igo manyanga naye no yomobo ikiagera eba yani akororanga igabare keriyore na kibare ya kiano neka na chita asegete nkonyore igeita umuntu tokore komurendi ora asegeita nkomubori ngane mugambi no are komakuro konta mugambi taya yani enchira ari koiraneria bona ndro mugambi oyo ekieni kyoyore geita nekiri kyo mugambi oyo na bibwe kaine bona ko bombwa kari yani bono yo atata kworokinga enga kikini kyo ige kororeka bona kinaro tebanga ase bono iga asengencho yo boguru gwechibese bwasoire yani umuntu atata kokora kende kyons awoneri abantu chisumu kogichanyo rekiagera Frida ngo tebinga no ni chia chari nyinga chiabeire chiabeire manyango no butume kubwebinte biga umuntu bune pasi tota usine Yesu kuru oroche karubwate pasi ikiagera amaene egenteke karu watumekire to korora paro korona abantu babire umuntu oyo mona chite chimaira ichi ebintu biro korora pare kero mugasobarete oranga no roche kwarora asegete boro muntu ndarite akatanga bono tigandinge nga kontimbo yani ngata tuwa kontimbo amboke agake para igoro ikiagera bono korora kuri koronge so na kitwaro tebange kerto kurigeria mangana yaiga ekenege ntoki wenete kuna bono umuchando wense to a national disaster yani kiro muntu bona bwente kurwani gentekeiga wana kana konyoranga abantu mbaro bako tebanga bono ngamwasarije biasara moto siekere chisumu tu atebire nganjigendera biasara tere byo kiagere gento nkeringa general no bori kake nkia marua komenta sobogi mabwo muntu neto kana yijiba neto kana yarale ntari gusina abantu ngusarije biasara byabo kero muntu onyoringa ne biasara bibya kora lakini bono aiga naende bwenere tenga uikabama yani una korosi wa uja korosi kwa baka buna cha kobe ko sina sa koneriwa au bono muntu tayo karigire tenga kia korosi wone bako na bana ko checkinga aiga na bwate KBS Kenya Bureau of Standard kwanto baro seti bintu baro sirbia bako leta babeka bate bange kigaitira matem une ti second generation yokonyore bintu biroro na inde bata babwenda kudisikali chibintu bibi kebiko bachipakete umuntu akora kiano na bana bakora bisukuru babekaga bagenda na birobi ase school yara bande baranya rune bintebi igobona natabanga amaruwa arenge kare igarengo asa abantu komerana kuna kogosoria no yani pale una lero kuja kwanyoranga umuntu agwikase getongu sakara kore okay wamwabana na kwandega yani alia maisa akora mukibono au jaronga bwa mwabona akorate ya taboka bwa mwabona wale kai ibona kiyo kurigereria nga ayare igare okonyoranga umuntu abantu abange lakini bona gento kurigera nande kiyankiringa kurwe bitengo awo ndobwata actually abantu berure kiro umuntu asare wekakwana igoro yegente paka ekero barasinde yose yako amangana yakwano abantu baiche basomia abantu obwe bintebi ikiare gento nkiringa togotebanga ng'abantu bane bachandikire asingito batogwati bomanyi babwati muntu ko batebe ibona kiye kogaranga bono ekanise gocheme buna prophet crowd to kujorokanga obobani buna ababani nya sa abatomete baende gukwanira gukurera abantu ekanisa na pero asogo kurera otebanga ebintebi mokoria nko baitabire ikiagara none kero kunyura sumo benaro ko abakuke kero soma gire sura ya kwanza pili 3 no entangani nyasaye ko ikarinda akorangire turi konyuwa ama babukira sabantu bibisako ebine bikona chubogeka yabanya bibe bayitana n'abanyaburonge ngiriyo ndakorera ngaturi konyuwa amajika utari nanguru ngamanya amajiko utari nanguru
ikiara machika iso koba ne chinguru anga binte bimbienderete gokorekana bono nakie kiga une serikali yaso iremi tutaita machika be ne chinguru nari muntu onde taite tirisa agenda tebena takorbuata ganta kanchot abarende naitari go Frida no murigerio mwanchu goikamanya nayo asare ndaskuringa ayabunorocha sekenyoro kiao amaena mangana yatanga situnga chinyomba chokwego kichonchi siekwe asa abantu bamenyete binte mbitoko barabu kibagoteba mbatagete mangana imporonga serikali yatebire ekiagera no muntu atenga gosomeria abana omosomeria marua akori gusitakora aise gukora ari gusitarikwa aise korikwa agokonyo stagokonya nande yanyarekanire nk'abantu bande basomeriwa amarua bakorire nande bairane amarua keri gwasomeretiwe nande bono kwirani ore kwirani ore koboko okay ndochenga abatanga litina lya mabene chibesa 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 abantu banchire chibesa sa chibesa mono na kiki bono na kyokoranga baigoire chinyomba chiobone bwa marua ase binyoro cheicho irororo ekegeranga iganga yabo no kurige chibesa mbali kurige ebintu biri bakonya osine biye bire asobotumiki bwa mwanya bantu otabeta kora chinga chinyinge chikoboneka kubwatikana na marua maroro babiri okonyara gusina umugakoye agutumike marua yaiga ochonya kumoita batamira ase chikanisa timeti father barabwa sense mejunga kimogo cha mwabakonya mwakonya enkeli mwaranga yabereke gwonchoka buya mono Frida murigerio mwanchwa buna bono iganta etego tebanga tobwate egekundi gete kia abantu bakomera na buna bono aramisi botambe ari asemenye tase cathedral na nikora rangiru twagenda jinsemo chinde nabona ngakini twachetekeru kiagera mu fato rengo na cha kurwania mangana yega egere bakagendo abaiga bari bare korosi bagatiga abande bare konyu bagatiga abande mbari bachandegete okoba bagakaba bakonyu bachandegete okoba barugi bawo bakonyu bachandegete okoba bana bawo bakonyu nabaru bagoicha egere banyorobo semye nakimo komenya no muntu okonyu okonyu orochenga na bakuiba na bono kwanyoranga mugako yokonyu umunginero gendo simeka matoke mugako gendo turitoke ojikoni onywera umungino natugete ngoko umugako icha engoko yojikoni gusama gena kiya bekiro jikoni jukunywera lakini bona ekara tocha twasomia abantu abaga nyinchere kwa bento komenya naba abande baikeira ase umuntu bona akoenda okore kondo onyora chibesa kunywera ibaga kuibegento ngora twanyorire nga banjore buna bono aitoko genda yasenka enka asamangana yare twagenda twakora masaba ke twakorera masaba twakwana twachika abantu bande bacho na chinsemo chin twachika no mugambi nera toko mate yake ira segete twari korangire tugatebya abantu bebekamo tutware barasa ese nchaba gambia bande bangire kobeka chibarasa pone tuto kwangire barasa twachiko mugambi bono ochichororo egera abantu baitu banyare gosomi abantu batamire goche kanisa buna kwaburia Frida okuboka mambi kwanyoro musubati gaitire yani abwate bisambirira byunki aya mugako nondwanete naganywe tamaru yani nga kisegi cyabere abantu bare mariwe wetera se binyuwe biga abantu bakonyu basi ngore ngojeta so mugambi mugambi erne rokero cyo bwo ya musinyire uno araje koros bora na kiki na kyo nta kurigiriringa bono muntu buno yobekiro maete ga kirende tari bobe none ka to kurigereria egente batabanga to goitera kirio kuri ya ikiaranye kwa kiro kirenda agera ne tokana no mugambi buna bono chinse monchira samarwa buchete mono kweunga abagambi mbareme na barabo ngo muntu agotabanga kina njembe kere metungi ebere abekenere metungi ebere oro yeka to kurigenga abantu bachira batabire chikanisa bachire bono nturi ko babekera masaboka oika tonyare kuri chinchira ko kwana unabona chinga kinchira ngwakira umugambi namuto mugambi kenyoro kiasenale bono natwa omuri ngayako bono enkiri asa kuntwaje target egero mugambi tanga abantu barangerigo bakwaneru bativa aretro bokong asebinyoro rochenga onyore mairi umuntu wakira umuntu na ndone gento nabangina nabo bakare gusina mabira mange babwate manya nabo muntu ago itupi basumuga kuyo bwato nande buna bwato umugina ando no murusi ya bono ntei bono nga mabira ya babwate naro babwata mabira yeso tetega tato babire mboma teki ba okora bono ena nga tata mungabira tamate ki okora
gusena onchorere abande ba onchorere in fact abande bale ba chete chi rehabilitation bakaira na bale buya na bande mbale ba tigete na ba chete rehabilitation e bagatiga na ndega nkelinga gento nga bottom rock you know monta wakeke targete pako otiga buna bono ntebi ekero monta akogenda gusena asigete mate karanyure essence of merit yantari botio kumbuta kende yose na bakura arandro sino na sigento kegunde tanakonye sese egundete yakwete asigeta yukubwata chimioro ereta iweti kende kwa makuru konya monto okare akori chimbibiri okane chingenda akori yono ngotabwati sense ende yose era chingene genta bwata akori igona kie kogeranga ekero kurigerera ibintu byose abantu batamire kanisa nekero bagocha tari gusaba masabo ko toko babekera lakini no kugenda bakasa ayo ekenyore kuna bono rende chikanisa cyose njibwate ndo nabone kanisa ya Catholic ne bwate chi amaeneo aye ase kugenda baka bono likagera ne toka ngweta narenga sibuna ga bono turi ga sense meye ga tubwate usenge terire ga sigete bakurukaga wanda uchinyako ikanisa ngerande takogenda igo muntu nabo kwenda na impakase wakwanira abantu aba kwa batebinga inu mutara kutige binte bige byasaririye mechi byaburire kare mechi yabunekere bana baito basarikire bande batigire cyusukuru obuyibi bwabukire ekiyagera umuntu tari ukimugondo igakogenda ive eranyo kibesa kunyura amaro obuyibi na bwabo tabwate nguru akira mu agina bwate kinguru ara turi toke nande bone gendo tama itiri golire litoke nabagutugutera ko no shiringi 100 itoke ria shiringi 500 ebona erata getebe seria kunyira fande kero kurigereria abantu mbarororo konyara babeira sobole biasa matukamangi lakini bono nabora endo bakwanire bararenga father okwanire nganingia nimbwendete nyonchirire ekero babo chakali ese chikanisa nimetinga obantu bakutumika marigo yogotinda bali ko yatika ngari mo bono igabatigire nabora morandiria ase kanisa nendo nyorenga mambio dokira kero kende no igeretia sense mo yaba igenwa nakibabwenete baturitia abantu abaiga erinde baba gonchirire chimbo chabo basi bono gaiga like tutagetenga bayikwange mono ekiagara umuntu buna bono uyotebire ngotigire uikae wo muntu gete bakona gutara nere ukona kumwaka musegi buna bono muntu agusigunya kumworokereria ko ucha kuruga kiango ekaro muntu akire nyangi ichiga abasegi mbare ngo kare baro bakona kworokereria yoyiga amasikani unabwene tokoba no yonere unago kiagara watango osukutara no muntu omwe igokoiba lakini osukutara no muntu ya rwa magendro na yukutwara magendro na ende umuntu oyoiga obekerwe gento getarabuye kokora no ane bintu maite okonyororenga abantu bande mbale no ane keratigire abo anyore bese iga basi na ndo ogusiriri basi bono rero ikate ekero kwanyorere bese nkyo koje kolera egere ekomite nkonyore bese ngore ngoko beka konyoreje korereke kwanda kwanda igo bono egere tako yenyora iga tabwati brand ende yonse basiro minyo ko chukumira yobona ngeke ko konyora umuntu okumwa company okoba monere unabona abande mbale twarate bidinga wacha kire mambie twakora amasabamu basi mwakora amasabamu na ende bono ngona kuborio unabona nyino umuntu ra se family tateso no mugakorenga nabo moko endamo na no mungu noyo onya wote ngakiagenderete ngakire rabo katenga na okabie kana chitakara garato sidiri yake agaichokora ngatarenge buye bono kurwa kwana kumanya gwatenga kyaye mumonte lakini akara muko tigaigo utabwa report ende yose nabakwana ndasire kabire actually that's why group to bwate yiga tukujorokanga you know group korukunga record anonymous bono abatindu batemanyete batamanyekanete otindete lakini tumatikana otindete tindete tumate nandi baratanga gutindata ria maruoka nandi bintombiro bitina kyango bona abatubwate bagochamo n'abantu bakoja basemia abandi asebarenge unaona mugako yo munare urekonda mwari arenga akubwata emergency loan tari mwana kuri sukuru eyo chikonywera bona lakini akara bwatugite omuntu ndigar kuvuringa ke ahera kit no maitenga jiso na kora tebe kona ka unchura macha kabe edivai atanga nchiki ngo ke wanda lakini nchiki ndo maitega kona akorire mwana iga unchura tamaru akabibiro bona agaunchora maru akabibiro nakwota buna atigete konyu ari agorite biro konyu akara ari konywa gabi arite konyu
iga ona tibi kaira koro nyom lakini ona ke kora tengeringa paka abana bakore bachire school bataroja kwande school actually ebitu abiro practical na ndi na bawo chabasanga na abande no yore korosi nere oteba munare korosi yani fight ente ya roje abasigari ara gokora paka ne na ubago chabere sabateba muna abasigari babwate chinamba chiabengi na barosia na baonia ebon yani buna yaikachitarikigete onye togotoma basi barawe karba chire mo kwena na mwakorani abantu natoka nkonyubale ayemo okomunya kuchari kwamwa ogenda na ndi bona gento kyo kuminkeringa nabo konyara bakoruchi station yawa maite unabona asana rusho tokanga ayanya kone bwate station okonda usengo chinyanju ne bwate okonda yani ng'abantu abasikonya ababaija baira kolenge ano tubwate gento ekebe mono serikali yetu nonye buna mokonyi bumuraya kora gukura none serikali yenyene ikiagera orocha abantu ababere bagutora ritanga ne bantu abonsi bari kunyumaro so bona abantu batanga obe toje konyora abantu bagutora batari kunyumaro nakitogo chako bono abunaro ekero bagukana maene barorire ng'ainke muntu ate ntukura inzu yabatindu ndukura inzu abantu batindete 24/7 onya ngakise drinking nation that is be a working nation ense abantu bakora emirimo bakubokere gas andi barara nemirimo tari yasha abantu bakubokere okunyuguka bagenderete unabona bagakambara konyo chinjere nkoroka chinsoti kusama sara mwenye chinsoti umaita se chinsoti chire bintu bikweta around bono nabaru nokonyo abari para bakominyo kasigete banyu kwaire na para bono para bacha kunande bacha kuyekerundo bakona kuri basigari mbari barande so yebintebi paka none karanya etaba kaka bitense na tari tense semo ya gusi ngabanyo eketiringo kera sai kuburinga kimura ngaya matangara ingena matangara kumbe amatanga bona narayo ya ikiagera gokunyo abantu bacha matanga ekerondo chenga Joshua gabatebanga watching live from Kangemi Nairobi agatebanga father kurwenya merandi mbanda marani amarua atonyarire ana bana bange munagwate ababasoire asa maru nechinyasore agatebanga kibara bagukonyora mbaganitie oye dochikora abakwanerake ngatenga togochikokora umurobera bokubaye namba yesini ine bagwakire abantu tokokwaniranga abana bange asichi skuru twara riri bagokora ubonyabiri ikiskuru chikwe burungo nyarulenga abana bange babere bakora abwato chinyasore babegede chisogi sime squeeze nende mbachi bakangaini abagosonera niriye binyasa biri bakubeka kurume lakini rende ega singi asichi skuru chigendete kokora kango chibali bana ali erinde kiania au boswa nimete ngamba kunyara ko bitanga byonsi nabo biraba ete bibere bitatu igabiso asichi skuru lakini ko kora bali mirimo yakwaniki ngango tanga bara mali yo gutindi asobokera na chiskuru atimeti fata gusengora twara muri mirobyo yo gutarira chiskuru mwara seni abaruki wabali yo bobe gutumikibwa mali yo gutindi kabisa nkolengia nko twate program nabona katokora masaba chiskuru ekemokia bono ubakwanira igore yebinyubu nebiga buna bono nkolengia nachiga turi mugocha Kisa High School abana bonse pi bagache isuko twari bakwanira pakana bwato omuntu oyo kanyure otigete lakini it was too late pakana nemere mara kokore menene akabutwe kasi because yo kunywa kanyora accident because yo kunywa bono iga bandegete keraso mubiro yo bandegete bono te abana batoto moroche basi mwese kogendera nebinte no muja ukoreraga igo bono baegwa yani baranga kumbe ndo chibinte tokona kolikana bikole tobokongo aya nainde chiskuru chinyinge nchibwate gento tokora ka counseling sessions yani bakuru bosemi abantu baro bateneta mangana bagocha batochika twagenda twachikwanira abana lakini ngakende yonse okonyoranga nura se skuru se kwarangerwa masabo skuru chine chibe watemeroberi ya masabo na kitokwaninga chiskuru cheto chonse na bachiar koigorurwanga abantu ko abachungaji gose abarisia abasasirode wanche rukogendo egera abana bakwanirwa ikiato cyo gusieka nganto tageti bache kyango kere etokogendo aso konya abana baito basaberwe ikianto mata masawana nabwate chinguru chiaye ibona kiye kogera nari ukwananga none kero kurigiringa ntobwata abantu bande berwete buna bono naho tebinga naro oyomo aho korega sine serikali lakini nagende to korega siyiga weta chisukuru actually naende gerwete buna bono nekera bwate usono mutimo koye rusa bwate chosa nyabero yoiga igaro asoko korega yani erwete njenara china mwire chisukuru gete
okwanira abana naenda matokia akaba mayamono akero kurigeria ngo bakwanire igora kinare kugania nga actually ntubwata se kwende drug and abuse substance kwende ntubwate WhatsApp gete asebare abantu baro abange sana nere no arase WhatsApp eyo okonyora nga bagupost ebintawa nona bintu bibya tokire bwango iga mario gaya acha kirgo cha yande okonyora nga maete no heroin na etonga cocaine maete binte bikuwe kanga ngumbubire akiagera njera nyote ribagari yokoba chinse mo chia ngumbu asakoro kuitari itari naro abantu mbaro unabone kero umuntu akosire accident because yoko nyuna koendie gari 2 years okogende rehabilitation yoro igwaka nune serikali naende none abayurire banyene bakana bale ko okora kwa training yogo okurundisa kogendie gari kere kwa ruroro 2 years ono gaike tobwata abantu umuntu nabakosa accident naende kwa nyanda osoire gari me naende chake kurubota nga bamitunga na chai n'abantu nyene kigari bako umuntu oromore bigari yawe bona ya nona bakori besera abaro bakorega ase serikali iso toke no muntu mo bisagete obekirase takugania onyaga kunyu takugania gende kuno muntu tari kunyu akogania nyo agende kuno muntu okunyu nali bakwenda bate nasegete paso nte ibono nga yani ayo kunyu no montere bonyu ngai mojo okore ya so yona kinara goteba nga ekero okorigererie ebintu mbiro bigenderete lakini obokonyi nagitwara gusabanga tigachi sukuru chetu chutumeke abantu abatubwate pastors tubwate abasasroti baro egere abantu nabakwana ntubwate abantu bare experts you know like bono ntore trend na nakada igoro ye mangana ye ga yo gukwanira ibinte kabire none kuri ekiri rehabilitation yitubwate nga intimite tie ebintu bwenda kwaba nechindo material chabere nechibese koyonga 450 monta kondo 3 months lakini gakuruo asali nabwenete naro kemuika abantu bakonyu kemuika mweto cyango somia abantu bosa yasaye tejo nonye turiko kuika umuntu urigeringa no na se eke bibire chiwoni kichirure ase biringa gyara nyasaye ga kwana nga oyo mubani na gotigatanga gochiko korande ngana asobogi mabwabo bare moyo nibateye bategene yani sho kumanyanga egente kokona kuri kange koretera makweli igereka none serikali kuri kibese chinyinge korwali abantu barwale tamarwire areturu nebinyugwa ebanyure so igona kitote abanga ngoikera tole na ndendo konyoranga abantu abafuasi abagucha sejikanisa nduana komocha tari ngaido na kwarandire ko ikato batebya mangananga ebinto mbira bigosari ko ikatole ende na asabana ingakia yemo ase sukuru oroche Frida umwana otorokiro chire isiko jire konywa maru oseriwe bahachire na isebono nonde bune chairman ye board bone ka toko gamba mangana aya ngori omwana ndigo chakete tata igende binte biga nga tata rekolete whisk akaranyura sa ko bisana nanya ko test yani ako njena gundi soto mwana aondoka gai akaondoka umwana ujaka kuona kabisa bono mwako akanyonga nero chakete ngono na abayiburi ebintu mbire bagokora because nona se family umwe tene sukuru bijo kona gosomia abana ekiyeko geranga ona ekero mungi na mintare ko abegete binte birongo unagotira ochiota roje muswati mitona bari gete na roje bona ekero mungi nataka yo nera agachaka gotira guche yani ambe to nali bate bagatenga changalinde twatigire ya yonga bintu mbiro ekero kwanyorere warning gete ekiare gento ngeri ko ratebya abantu nga mbuye uko ogende igoro koro mutaka ubwa guita abantu osire kare na kare ekiagera amanyinga y'abantu abo nyasatanga ningani amanyinga y'abantu akorwa sore abagoitire ya so igo bono goitira sebintu igo bono gentana tongo bosemi na opo gwenete in fact kerase umuntu akona kinago tenga no nabara ibaito andonsi yasebale ikaro konya toko enda matanga umugambi muka ukwana na iwe to mwambe motenga fata ekenyorekiga amaruwa buchire asande naro gutara pigwate niye gari kwarura buna abantu bakorosi isiko okumingane abanira license baetu lakini ndo abwato mo kwendo mo commandant gaga ogende tasaka salie bintebyo igo bagento twara gusaba nande ga Frida amono murigerio mwanchunkeringa abantu abatokoroka naba usalama ba oborendi abo borendi abo bende go to borendi
mbaba so karasa chi office commissioner te karansa office omo sabu gwenda sub county mo district karansa office tiga banta aba imo kirigoro una bono actually bono una omo konyi bo muraya kwane teiga anga bono ibwete chibarase chukutanga sukerase commissioner akakarase gete iga karase gete lakini bono iga ibagenderete nga ngoitera bare lakini tengo tepinga goitera korikene nkeyo iga bakogendarie una bona chinsa monjere gusichukumete sana onyora maruga ichiro onekero kore gwibintu bigutangaza kurekera mbautu ko bori ngane ekenyoreke bari gutangaza umusubati ochiete buoye akaira na gojanka babwatiranie na ngina yani kichanga bakorosia na konia kinyasore basi una ruwa sinyetaria ono chira onchora nabantu bonsiga maite na kigo konyoranga umuntu obunira asa chiete oseri ukorwo ono chire ngakorekania bante kenyoro baka no manyete ngabantu bale baikire miaka babwenta koreta babe people lakini wono babwate people kurukumaru ndivyo tumugakonde naro kwita abantu bakaburi ngaki natika abantu naye bachite nabantu baye igo omongi nabwate kurukumaru nero omongi no mone nanda komento kiagarta ko nyako baisa niki bose asa musibete wana utagonyara komento tagonyara komento animete father chikanisa ni chinyinge chirege gasoro kongorwa gusi atimete ingia maru abeire amange gwetani chikanisa ngamaru abera mango etani chikanisa okanyara abantolika babwenete baende bose Jumamosi kanisa basasime bose Jumapili okanyara ngebasirete binyore masamarwa ne chikanisa chitara imukie getambukiro kuruba baseme bose nakorane lingana lyo mone nabantu babe bakonchuka basi bono mbia mono Freda no moro lyo mwancho korengia igaro katutwareke tutwaneke nenga chikanisa na ntubono kuikatora segete tutari gokorega asi tubuya elinya sa twetenga yogo tebya abantu kwana tebya abantu bono yekirase bikone abantu ne bikone batayete gokora ukarabazi gitu umuntu ago choteba ngo umuntu ngarenge kerema ngabono nya saye mutori tigamangana tigabantu basomi una bakomenya ubugimo ubuikerano asozwanya sa kubwa kona kogenda mwatangasa nganto kubwatenga miracles toje kubapfo miracles chichi miracle ausaberonya chibese na prosperity yani okorandi kwa prosperity of course ntobugata seno na se Jeremia 29 egotebanga mbwate merobere miyase muri tariya yamabe eyobuya asama tukainare bosio lakini mono kwanyoranga omuntu bagwetana no yomwabo ochucha ke kanisa on ekanisa ocha kwasa ogwetana ekiagera ekanisa ocha kwasa obwanchani igo bononga aba nakigo konyoranga chi competition amashindana agenda te ocha kanisa naro yabero botindo pi yani rukuno botindo maita na koroko rukuno botindo keto ga sai ni yukanga wacha kwa yemo na ndicha gitari nga instant miracles tiango tepinga Freda no murigerio mwancho amanyega Yesu ngakiteyo ari gutangasira abantu gukora ari bikone nekera arua agweneti abantu akumukure motebi muntu lakini gakigenteke ya wakoreirwe no kegache abantu bata muntu uchutangasira bwika otengo muntu getinche ontebetinga buguria ogenda maite no nekero ritukoria mutukondro muntu yo marenga ngena serite bo amachayo ono gagataite no arenga segodoro yae wona tageto muntu amubeke mibura machariga uri aruro abekumi muntu ango kumubeko yesa kamakuru akumuburinga ke ngigono tageto ogwe ntaite ngwana oguri egotoro ya ogenda bantu bara mamonyo ranga dero ituko marene ritukori ogutimuka nakyo bogoreti egotoro nga njoyo ngweni gante binga imuki ogenda ngoyo nganje timomanyete bona manyanga uingie sorenge tare kobeka bintu nga ngarera nga ituko gete nakobwata sajo okore bikone bona twaikire kanisa chi competition ichi bikone chiagerire twebire bintu twenta gukora gokonya abantu baru asomusunte bw'ebintu ebinyugo ebiga egere baba abantu bari sopa ekiagera umuntu uri sopa neruraruri amanete yango tebinga Freda no murigerio mwanchwa yasaye nato eteme gondo lakini ngotebanga ebintu ebimuntu atanganera kona gukore yani ogoitera amanyinga y'abantu asokwagacha chinyomba ogoitera amanyinga y'abantu asogosomia abana ekiagera umuntu narochete akanyubuo akandaga ito umuntu narochete akabune nyomba y'omuntu akaiba chibese agakoretera yani ubwate chyobo ibi ubwate chiamanyinga umuntu angentetwe akauru chibese kwareterwa bono kwabwate chibese chiamanyinga
kwa makwaga chumuchio asogoitera manyinga y'abantu bona kigitote buga buna nasomo bani atenga inga yani nga obube no bwo montoria okoyo ndeke nyugwa gyochogana ndio bosongo kia mutindi orobo gutirianda bwae ai goichuno no bosoko toli no bosoko na bakuke ibere 15 yani iyoko soma yonga tayari no na se amangana ye bibilia igapwa nyasaye igapwa tamachibu yebinte biga none karana nyoto mwana bwe university nero yani otigire university because yokonywa bona yana motebeti ngai tata ntagete ngosomera asigete ngaji komosomera mereng'anio ere 21 inga amarua ekenyugwe getinde gekorete echeche otari gokianga gakuburu bong'aine it is stupid to get drunk yani no boriri batanga muchama uyu akuwa naandika nini tewe kiagara aranda tati influence nga muchama uyu akuwa naandika nini ngata maitenga nkiare kori ne yani nga tutageti otege robo semi ori bojo gokonya ogosiereri otebanga ntagetinga bona nganjete ganyu kongo bogimano bware apana na nchini mbwate oboene bwane ntagetengo konye kiagara kani chakuru nkigwa korete ngwa konyo montoria paka gachukwa sebi biaye osege komonyora na kituna rota ebigana inde freedom no murigerio mwanjo ntwanje tego swachi pigi goro gosukuri n'abantu baitu okogende kare gwasere pigi onyora omuntu yokogendera gutio kamaru inki utekera kuri pigi yigore kya no maitenga yana makweli tobetere kuri na pigi tare obori bosa yona kiye kyo konyoranga ebinte epinge konya twebekere tutweka watanga bana kinda akore ona bongo swarende kya na nyori kwanyori lakini umerane na makweli umurana na makweli ati mitinchera kimoko bwaterana na nakada ndeko yanikanga ayibinyo bigotinde bebere bigusira soro ngoro usi asibona nakada bunere actually ntobwati bantu bange barase ego train abantu unabona ninyorete emyaka yonse nabera aliase university ya Kisi de monto arobereti abagambi bonse pe bagachicha togatwara a training session nakada nere ya sponsor kregento bagaichoro swatinaro kurko East Kenya erode Western chona ndere mangana genda te Kisumu na bwa koroberi bono amakuroro agaite buna bono bwango na nto dance kwerende gai hotel gete na rontu atware te bajete nakada people bajete bakarangeria abantu batunga social workers abantu awo abeji kanisa kiangu bagaichoro so bagoicha baba train nabo bachiko train abandi ebono so na kie ke bagoicha kiagara bono okonyoranga abana bono bale turugo organiformers la kindrende na wakwata inkikagendrete maite karato bwate gento bataite ko checkia kororanga amario kubona bono na nko ba uniform tole gosenga asegete gasteri gokoro egere ba manyanga asenare abantu bakore biasara batabwate license aya nechipa chiri chiko iguru chinsa itara ikabona bono kwa niregente ekyo sambiri chamambi chigoire chipa echo egento kamogia kwane nkelinga abantu banda ko irwe license ekoba gut drone biasara ebisieko ekira kyo kakera akonye abantu tutabeti yani no serikali tigama chikabe ne chinguru ekera nakiko barata ngamajikanya majiko tari nanguru ekera onyorenga umuntu abantu abataragata bakonyu sambiri cyamana matano ne bintu mbire tokorache na addiction maite tokorukanga puru games chirimo kora chuwako yani mambi ko tumate bintu mbire bya recreation means wakorire gas otimoke moko wana kwego lakini wana ka sambiri cyamambi fruit cake so ko kebinte na pero byo koruji license bya chako wana buja kibi commenta buna byo bosari no bocha keretari ikiagera muntu takari ku kimogondo no agenda to kobera sega ibona kiyo kiare to bokon okonyoranga yani tutageta abantu Kenya bakolegas lakini kwanyanga gaste yokoro tinga sinara linga ligotanga abantu bane nigo basirire asengenchi yogotamanya meta banta bange basirire aso gotamanya nga amaliwo yogotindia na barabe kabuseria emibere yabo chinga kitogokorera so mubero yiga na bokuru boseme bwabo oratokunelinga obobe bwa amaliwo yogotindia asemebere mnabereka kobuna nonya na sechinga biamono kolengia biamono Freda no muriyo mwanchwa obobe bwebinte biga kolengia borobo nene mono ekiagera unabono umuntu ekera arwarete akwenda nyagitari okane gutanywa amarwa maita abantu bande bairwa mario korunya gitari
otiga amacha bwento kunywera eriogo onywera ekangara akunywa eriogo bokoyo manyore tu kabisa akwete umwana oyo no atara manyo sese na akwete akanyora aria saka mesa kabikira mariogo no are ne kangara no akote no ere kiagara bono ketukurigereria ebimotoire ebime tuwata somo biru na bono rini you know rini igariro ase okotoretera no chinguru chonse tokonya ko manufacture chire bintu bigotokonya ebintu ebyo ne bikorosibwa bone kero umuntu akonywa umanyete rini erigoseri sumu yani yuka bako diatige gasiri yare gukora dicikeire diacha goseri sumu bakari yarosa nagonyo umuntu agwete nsange buno umuntu okwete tabwate nguru chiayo monyene agwete nsakwete because rini diarosire so ikona twate banga amarwira aya kwanyoranga river cirrhosis umuntu onyorire bone engebuna cancer yerini yasoa aya chinyigo chianyora chiro choba because ekero umuntu akona konywa unagosoka yuno ekero umuntu akona andre yacha rioka ekabire yega igo manyanga naro chikiri ni chiago se chinyigo ngochi chandore ebinte kabire una bano nakara abantu bachire pa akona konyurio ko montonyo so kogendera ndaibono gabunga enkasi kiyoko inere gasiri ni ekwende chinyo chibente kokora igo bono ekero kurigiringa ebinebi mu byo mubiri yasa twete bitokonya ekero tomenye buye lakini bono twabisari kire takataka yonse no tokomura yengo bona kolete ubikoruta kirase chichuba no chire yene bintu kete biburuka ine byonse yam ibona irate banga kobana afiengia no gutigana n'ebintu ebiga ekiagera mbiri komento buya somubere in fact egento biro no gusari litangane none kwende okorengere ukonyora kwebintu ngosira tori kunyora bintu nakyo ko nyomuntu kanyura mono umungina ko nakorigiye kwerende kibiriti origa kiaba ndo tabatabaga ande kiaba yani okonyore cirrhosis yani psychosis gete na kwarwarire ikiara kwebire ngankwarigetiya wanonye kwarigetia akinkeyo kwarigirio mubuko yonke nkiona koirorera ngo kare to kebe koro ngekone kiyakorekana kiache kiabepo igo bone bintu bine yare to botantana kwanyara muntu tariko banga bintu biyaye boronge igona kigatwara gukwana na no murigirio mwanchu amanyebo nga ekeiga buyambuye ke komenta etoke na ariancheira nakero kunga ngebinyugwa bitancheire bono no ane bibyancheire mbuya ke bikomenta somubere byancheira asenge cyo batanga biro mbipimire ngore ngwara ngakibya pimeto igera tukaye kwabona kinara gotebi nga chinse chinde yani amaruno ayikire lakini tokora mutindo ni fact kuna chinse chaitari no chibweni chikoros no basime gitema sabibu ali chikoros lakini gocha konyoro umuntu utindete kiagera kiregent ekerendagere yasoire mesa no umuntu abwate a glass ke weni yaya toroje kogenda 1 hour bakoragere sengima na baragende kanisa jita kamera ngeta lakini ukoragera 1 hour so ona ena babigetenga ekirasi kiriga gekoera nendagira lakini iga konyoro umuntu atergete ndagira teyo gwachaka komura yani kende cyose turabeka abogete kuruburere breakfast yayitanga namaru asamba kiregendo so kwa makonyo umuntu nende kanyure mono tabwate appetite ndeos ona appetite yabwate yo kana yamaru atagetana konyo ament nanda na gusaba na element nanda na gusaba na element aseko nanda tabanga amarwaira amange akire emeberi yekirwe wetera sisumu cy'abantu bakunda kinara tabinga karamaru amarunka arenge bone gisumu byo katubwata gisumu tubwata iyo murigeri omwanchwa andonsi asako genda gusenyero kaganje tegentekyo manyangaye nyombe ndiyo sokonda esumu ochukonyo aya eba yokonda esumu ochu nyike tumatinge yakoni none kartu wara tumira abana kura tuata tugotebia abarai baitu tubwata aba bakubwata kurenda amajiko kumanyanga bintu bintenkoni wireta limo ngatoma ngareterwa kubere ngareterwa mesogota yenyasora ngareterwa janga aganto kare kibao you know kibao ye oikebe type of whisk ekobeko lakini bona abantu basangiri chichubeji kibao babeke janga ime bona kero kogendase otabanga nge sanitizer so 80 ba kon 80 manyanga ebiyos kibire tauri pakange na sawa sigari bamenyete ebindo na ndo iwunga ngana basigari bayibwate ngane ibya bakora nikiara aboro monta matari rego chegionde umboka babwate business manyanga tukoro bakankakira bakase commissioner ta munoche bintu tubwate ebino bigotoke taoni mega mitubwente gokora wor ikiagara antu bwente utura abantu yani barutire bagotar pakke pass stage gari ya sabantu bari keri bintu byose no biri nyasore no kirari
igo bono nona sabangi no rocha aba baitu bakoni chinge na barabu muntu na acha koni chinge ni atanga chinge ni choka chikokonye ya na ndote banga na jidaisani kwa kanga na macha abantu bakuna banyora bono tasani kwa nyoranga kumbe na abantu kabekireme ase igona kinata freedom no murigerio mwanchwanga gwika tubwaterane twensi korwani binte ibuna bona serikali yaso eteime amaene ahana tokosoime na into abantu bichikanisa totebenga tiga abantu baitu batebungo no muchando bwense this a national disaster ekera abantu basiriro bogima bantu mbali nanguru ekera unabono iko isokonyoranga ekenyuru kibwata abantu abamura bahakinire bare miaka 35 ngana amaruba nyomete ntebono egesa kweke ngagyo cha kogenda yasire pakeke ugo iweto kuchichisa mocha kuiko abasipati baro basomete lakini mbagwate basacha bako banyu mbagwate basacha bako nanga basacha bangi babere babusirira se basirira sama afadanga tenga amwanchi muri naroro bagakuboliye namba yago ngake barabe bako gwekere kyagerate bangasemeri ya marani amarwaberi kago icura mbaga nitichiko bakwanira kandi nabako bakwera ne namba yago yesime ngako gukore umurubiri okay ngena ne namba na ndichi seme china borro asenare bakoroka keroka ntua korete gasana paka saire aro nabonko ke ko ngabeire buya lakini nendre onya baroche bintu mbiro kiagera bono entwe buna to korega sina na kada ntobwate richi itonga ekero montato tebiri you see on the way so to tebi usora ndikire message ase nambe ingo chikoru ngeringa agonte binga sigete inje no kumanyanga sub location kiyeyo location kiyeyo sub county nereli e county nereli kina manyire bono no gotebia orio monenoro onyenkisi ga bonte commissioner can you find out no bwato musabuchi bo asegete ase kenyorukiaje ebinyugwa bitira abantu asegete specific egere na kada to abamanyi bamakuru mbaganyeteri chibona batebunga nkiya korirwo action ya bere taken igo gento sukubwaterana ngano na so muntu koranga mbuo boete tutagete nkeringa ntubi ko situbata communication na abantu abaiga abaitokurukanga security officers asebale onyanyamira onye netoka Nyamira county netoka ngarali korengia igonsi na Kisii county tobwata una bono ne kinyore kama nkiarenge yani bataitenga kere nyumba ekemerie kina kigesimikira ekemerie korukwa maru esimikire kire nyumba tuko bya bantangu kibale kanisa ngibago chabate bunko yugubale pakalimo ngatebanga ngakwana no yorengo motenga antagite ngakie mungende nanche ndakwanire nganeyo ekiana boranyorera abantu batamanyiti yari barochinge kine kekemerigyoka twende gusimeku ekine kemerigyo goita aranyarende father bari bakonia marwa ya sebinyoro nabo bakoiresa dake nyinga se kanisa basi na ababasa bako bwana ambachi ko bakwanira actually bati basi nakige ndutagite twanje kibesa abantu bako isa ndibakte naikira sengo tayo antonga ise komanyanga igo goitira amanyinga y'abantu kwarete kibesa sinyumba yo monene ekitoba siko koragenteke ya mbuyoche ngatubwati yokorwa kubwa kogendo itira amanyinga y'abantu makoreta ase kanisa ngane sadako kokoro ya so igo na ngututukani ure kanisa ya kiregendo masista yokonyo na use kwareta ngachinyingo ko maite na benga no bukurumi umutaka na kurume kibesa amakuru areta nga orete je kwa gache kanisa binte kabire iyo abakonyo nga bigocha bia salimono ya ena ni namba yesi miona fa ye namba ya yesi migere 0706 122 162 yeah 0706 122 162 okay aha mbiyemo na sana father so yanchira na gukira na se studio nabo igo basemia omwanchi umurigere numete ngari tukulia rero bereka wesemia mange kubwatikana ningana twali gukwana ari tukulia rero igoro yokorwania obotumeki bwa mariogo yogotindia mbiyemo na sana omwanchi umurigere kwa bereko gusanga na into asomoro bere wensa kiabona mambe ko toga chagete chinse 12 kerondo chingani gotorabe tugwikira omwele wo morobere igari tukuli rero asengo koganiria
omuriere borobu yemegeta sene kyandize TV genda kubwatia emerubirinde ekobwatia akonde nabo kwenda kutubote sense mo chichi mitandao sense mo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabiga sense mo ya YouTube wetera Ndizi TV News sense mo ya website nabo tunya wetera www.ndizitv.net ireterene Frida Kirugo noliene kemna chibi channel yogire wokira sole asenjira ya bene nere Abigail Nyanchama ntoboto kubatenere job maangi tumereneri tukolia angyo astrabeto usanga amangi karibu chana sana pia mwana asante Frida pia mwana Ndizi TV.